Puila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile tu kunba customer khan tu hoile Aadhaar card tu hoile original harai jaise, xerox hi ase, etu karne original tu hoile kina download kuribo online te, eneka huda baji kuri thaka karne kun laga hoile bi apuni laga Aadhaar card tu bia hoi jaise, nohole tate apuni laga Aadhaar card number hi janise koile tu nijor laga phone te register mobile number para download kuribo paribo. Etu karne online te kina download kuribo, etu la opor te apni khan ke etu video banai na ase, ekelog sabo. First te moikhan tu hoile Google te UIDAI koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kurise koile niche te UIDAI koina interface ena dikhai dibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kuri dise koile toh next page tu ena khulibo. Yate tu hoile toh language choose kuribo karne option tu dikhai dibo. Yate tu hoile English ke click kurise koile tate welcome koina pabo. Etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next page tu eneka khulibo. Yate tu hoile toh option bishi ase, hoile bi My Aadhaar eneka option ekta dikhibo pari ase. To My Aadhaar ke click kurise koile toh yate Update Your Aadhaar aro Get Aadhaar koina duita option toh apni khan ke dikhai di ase. To Get Aadhaar laga niche te Download Aadhaar koina ekta option toh dikhibo pari ase. Etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile toh option toh charta nishina dikhibo pari ase. Hoile bi apuni laga Aadhaar card number fill kurina shortcut te download kuribo koile toh Aadhaar number etu choose kuribo. Option charta thakile bi apuni laga Aadhaar number apuni para jani na thakishe koile toh Aadhaar number yate fill kuribo. Moi yate Aadhaar number tu fill kuri ase, ena kurina niche te captcha code same to same fill kuribo, ena kurina Send OTP button ke click kuribo. Etu piche te next page tu ena dikhai dibo. Yate tu hoile toh OTP successfully sent eneka interface dikhai dibo. Etu tu hoile toh Aadhaar logote registered kura laga phone number tate OTP tu ahi kena thakibo. Yate tu hoile OTP ahise koile fill kuribo. Aro jodi OTP tu aha nai koile tu Resend OTP ke aro bi click kurina OTP rukhi na tate fill kuribole ase. Hoile bi etia tu hoile successfully send hoi kena ase apuni laga registered phone number te. Etu para yate OTP fill kuribo. Ena kurina Verify and Download option etu ke click kuribo. Etu ke click kuri dise koile toh next page tu ena dikhai dibo. Congratulations koina, your Aadhaar card has been successfully downloaded koina eneka option dikhai dibo. Yate tu hoile toh apuni laga card tu hoile already download hoi jai kena ase phone te, nohole laptop te. Etu la option bi apni khan ke kina download hoi ase etu bi apni khan ke dikhai dibo. Yate tu hoile toh save aro cancel koina yate option tu dikhibo pari ase. Etu tu hoile toh laptop te download kura khan ke option tu ena dikhai dibo. Yate tu hoile Aadhaar koina tate number khan bi sob likhi na thakibo. Etu tu hoile toh download kuribo koile toh save button ke click kuri dibo, aro cancel kuribo koile toh cancel button ke click kuribo. Hoile bi etu save kuribole ase, etu karne moi save button ke click kuri ase. Aro etu tu hoile toh PDF file te ase. Etu tu hoile already mobile te, apuni laga mobile te download kurise koile toh document te bisaribi, file te jai kena document te bisaribi. Toh file te bisarise koile toh document laga folder te apuni laga e-Aadhaar toh already download hoi kena pabo. Etu karne age laga toh hoile laptop aro computer te download kura laga option ase, aro etu toh hoile toh apuni laga phone te folder khuli kena tate toh hoile document folder koina aro pabo, tate click kurina open kurise koile toh eneka pabo Aadhaar koina. Etu toh hoile PDF file te open kuribole ase. Etu open kura time te ki thali kena tate open kuribo, etu la opor te bi apni khan ke koi dibo. Kile koile kunba customer khan toh hoile download toh kurise hoile bi open kuribole password toh ki thali kena open kuribole ase, etu diktar pai thake, eneka bi koi thake. Etu karne password toh ki ase, etu password ki thali kena tate open kuribo, etu bi apni khan ke koi dibo. First te apni khan ke etu example tu dikhai di ase. Your name is Anish Y Kumar koina yate dikhibo pari ase, aro year of birth tu hoile 1989 koina dikhibo pari ase. Niche te then your e-Aadhaar password is koina niche te letter charta hobo lage, number charta hobo lage, total tu eight hobo lage. Tate tu hoile tu Anish Y Kumar ase, to tai laga naam tu charta letter tu choose kuribo koile tu H tu sari kena tate charta letter choose kuribo. Year tu hoile tu 1989, etu hi lobo. Total tu atta ase, letter charta aro number charta, total tu eight ase. To eight tu tate fill kuri kena hi etu tu open kuribo paribo. Etu karne apni khan ke aro next te example dikhai dibo. Open kura time te eneka interface dikhabo, enter password koina. To age te apni khan ke koa nishina, etu tu hoile tu M David laga ase, etu Aadhaar card tu. To M David laga khulibo karne tai laga sal toh hoile 1947 ase. To tate M David koile toh charta letter toh lage, etu para MDAV eman te hi charta letter toh punjishe. Asol toh I T milai na tai la toh M David hobole thakishe. Hoile bi letter toh charta lage, to tai laga M David ase, to MDAV eneka charta letter lobole ulai. Aro khali David hi thakishe koile DAVI lobole thaka ase. To yate initial bi milai na M David koina thaka karne yate MDAV lobo, aro sal toh hoile 1947. To total toh letter four, number four, total eight ase. To ena hoa piche te open file etu ke click kuribo. Sabi yate toh hoile toh open file ke click kurise koile toh etu M David laga toh hoile eneka interface dikhai dibo. Etu toh hoile tai laga Aadhaar card ase. To ekjon customer para toh hoile tai download kuribole bi para toh pare, hoile bi etu file toh open kuribo napare. Tate password toh ki ase nabuje ena koi thake. Etu karne password toh hoile age te dikhai dia nishina apni laga naam aro sal etu total atta eneka fill kurina open kuribo paribo. Koa nishina initial ase koile toh M David ase toh MDAV ena charta letter aro sal toh eneka. Etu hisab te aro initial thaka na koile toh koa nishina apni laga naam start kura laga charta letter, first letter etu lobo aro sal dhalibo, ena kurina open kuribole ase. Etu karne kina download kuribo, harai jaise koile Aadhaar letter toh, Aadhaar number toh hoile jani thakibo lage, harai jaise koile bi. Aro tate toh hoile xerox hi ase, original toh kina download kuribo koina huta pachi kuri thake, aro download toh kurise hoile bi open kuribo napare etu file toh. Ena koi thaka karne apni khan ke etu banai dia ase. Aro etu piche te apni cropping kuribo, save kuribo. To eneka save kurina toh hoile print kuribo koile bi paribo, computer center jai kena, nohoile niche ke printer thakishe koile bi pare. Aro tate print nakurile bi tate apni para screenshot kurina rakhibo. Kiba kam thakishe koile tate use kuribo. Phone para bi apni dekhai na ki ki kam ulaise koile bi tate apni la Aadhaar card toh use kuribo pare koina. Kina download kuribo aro etu toh hoile file toh kina open kuribo, etu la opor te koa nishina kunba customer khan huta pachi kuri thaka karne banai dia laga ase. Etu karne kunba najania khan toh hoile olop idea pai thakibo karne asha kuri ase. Aro The Naga Tech channel ke notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro like share bi kuri dibi koina apni khan ke etu bi koi di ase. Kiman jon para support kurina aise etia tak bishi khushi paise aro bi continue support kuri thakibi koina etu bi koi di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi The Naga Tech.